Nonang di lapo Sikomatu, Bagudung Sidua Pat, Panggurit M. Tansiso Siagian. Sahali on di lapo Sikomatu, lapo siang kopi malam tuak, i ma lapo ni ama ni Manta, holan Ama Sumuntul do mangkatai. Marsarito ibana taringot tu hombar jabuna, gabe alani satonga mate hami mengkel sude. Saritona taringot tu dongan hutanami do hombar jabuna i, i ma Ama Bona dohot ripena Nai Bona. Nunga jotjot mago hepeng ni Nai Bona sian kajutna. Ndang hinata, olo do tutu laos ditadingkon Nai Bona songon i hajutna i di meja jonok talipisi molo toho martapian ibana. Somalna nian dihohoshon do hajutna i tu gontingna. Ala dibaen do ganjang talina. Jadi holan tingki martapian do lingkang hajutna i sian dagingna. Topet na martapian i ma huroha adong mangerut-erut hepengna. Alai nang pe songon i dipasip do. Ndang pola dipatangkas ise na mambuat hepeng i. Ala ndang pola sadia dope na mago. Toe ma, na manuhor gula-gula do ra asa dibuat dakdanak i, ninna rohana. Marrengge-rengge lasiak dohot angka parmasak do ulaon ni Nai Bona di onan. Ama Bona mangula ma tu balian molo so adong mandok ibana paturehon jabu. Somalna Nai Bona ingkon jolo urmunari pe asa mulak tu jabu. Jala holan dung sahat tu jabu pintor martapian ma. Tingki songon i ma huroha parmago ni hepengna i. Alai lam leleng lam longang ma Nai Bona. Ala dihilala nunga sipata pintor holbak mago hepengna i. Ndang tartaonna be, pintor diandor sup ma huhut disonggahi si Bona dohot tinodohonna si Resta nang si Harbangan. Maradu tangis si Bona. Ala tu ibana ma na gumogo di tuha sinongna na mangerut-erut hepeng i. Sai marjogal do anakkonna na tolu i. Huhut tangis mandok, ndang sada pe sian nasida na manangko hepeng i. Jadi pandokmuna na tolu nuaeng gabe ro halak an tu jabunta on mangerut-erut hepeng sian hajut i. Molo na dibuat hamu, boha mangongku hamu, asa unang sai hulului. Muruk Nai Bona. Alai lalap sai mangupiri do anakkonna i mandok na so halak i mambuat hepeng i. Ala nunga pola tangis anakkonna i mandok ndang halak i mangerut-erut, tubu ma roha ni Nai Bona manungkun tunggane dolina. Tangkas do tutu nuaeng on ndang karejo martungkang Ama Bona hinorhon ni masa ni Covid lapa-lapa na maup i. So piga be na pauli jabu ala sompit ni pandapotan. Gabe mangula tu balian ma Ama Bona. Jala ganup botari sai dilehon Nai Bona do pasisigaret dohot manuhor tuakna sasaotik. Ndang dia tutu roha ni Nai Bona. Ianggo holan manuhor sigaret sabungkus do dohot tuak dua galas. Ala mangula do tutu amantana i tu balian. Hape dung na sinungkunna i pintor gasaon do Ama Bona. Muba murukna jala marpuratak ma hatana manongkal na so ibana mambuat hepeng ni ripena i. Alai huida na sabulan on muba parminumonmu. Nunga jotjot bagas borngin ho mulak jala sai jolo tenggen. Muse Dao do huroha ho minum nuaeng. Ai so hea ho huida be minum di lapo ni ama ni imanta. Nanget disuluk sulingkit Nai Bona. Gugu soara ni ama ni Bona mamorso. Na so adong hea ibana mandadapi hajut ni tunggan ni boruna i. Gariada gabe balik do, ala gabe hira ama ni Bona ma na mangandor sup inantana i ala ni murukna. Jadi, ise do tu hasongku? Gogo soara ni Nai Bona. Bah, atik adong be gunung manggangati hepengmi, gabe au tuduonmu. Ninna ama ni Bona manadingkon inantana i marbetebete. Gabe mutu roha ni Nai Bona. Ai nang pe dipaosak ibana tu ginjang ni lamari sitabunian na hajutna i, lalap do sai adong mandadapi. Dipaosak tu bagasan goni ni eme di pudi, lalap sai moru pangkilalaan na hepeng na di hajutna i. Ianggo anakna na tolu i nunga pos rohana na so halak i na manangko i. Di roha ni Nai Bona, boha pe nunga ingkon amantana i manangko, atik pe lalap diporso. Muse na parpudi on, nunga sai hatop borhat tu lapo amantana i, jala ndang di lapo huta nasida i be minum. Tontu na martandang huta ma amantana i minum tuak. Jadi, sian dia hepeng na pasudaonna tusi? I ma roha ni Nai Bona. Ujungna dirohai Nai Bona ma. Dituhor ma sada sambil manang perangkap ni bagudung na metmet. Dipaidohon ma tu tukang las asa diorui na tajom pamisat ni bagudung molo tarhopit tu sambil i. Ndang pulut rohana molo gabe marmudari tangan ni amantana i molo sanga hona hopit dibaen sambil i uju mandadap hajutna. Botarina i dung mulak ibana sian onan. Ndang dope martapian Nai Bona. Pintor ditaon ma sambil na tinohorna i. I ma na boi manghopit bagudung tu atas ni lamari. Tu atas ni hajutna i do antong dibaen. Asa tarsambil tangan ni si pe annon mandadapi hajutna i. Dung dibaen, laho ma ibana paganggang langkana tu alaman, marmeam dohot anakkonna na tolu i. Di jolo jabu nunga ro Ama Sorta mambuat kareta laho mangarahon Ama Bona songon na somal laho minum tu lapo. Humarojo do antong Ama Bona bongot tu bagas jabu. Hira na adong laho buatonna. Marpaula Nai Bona ndang manganturehon amantana na maringkat dompak jabu. Alai ndang sadia leleng tompu sian bagas jabu mangangguk ama ni Bona mansai gogo. Inong kancitna i, ninna marsurak huhut maringkat sian bagas jabu tu alaman. Nunga dihopit sambil ni bagudung i antong tanganna jala marmudari. Sai dipirpirhon ama ni Bona ala mangampir dihilala jari ni tanganna na hona hopit ni sambil bagudung i. Ndang barani ibana mananggali ala mansai hansit jala nunga marmudar jari ni tanganna i. Longang Ama Sorta mamereng marmudar tangan ni kedanna jala lohot di tanganna sambil ni bagudung. Alai ianggo Nai Bona marpaula do so ditangihon jala ndang dibereng dompak amantana i. Alai nunga diboto ibana tontu naung tarjorat do tangan ni amantana i tingki mandadap hajutna naung binahenna sambil ni bagudung i. Ma e, ago inong. Ia palua hamu jolo tanganhon, nunga marbudari. Songon na tangis ama bona manggora inantana i gogo. Bah, ai boasa gabe songon i tanganmi? Ai na tanganmu do hape dapot sambil liba gudung i. Huetong do nangkining songon pandokmi bagudung ro mangatngati hepeng siangkajunti. Hape bagudung na bolon sidua pak do. Taon asa diboto ho na mardai. Mengkel na ibona. Inong, jora ma au inong. Ndang ulahonanku be mambahen songon i. Au do na saleleng on na mangeruterut hepeng siangkajutmi, ninna ama ni bona naeng tangis begehon soarana. Ujungna ndang tartaon na ibona be asi ni rohana mamereng amantana i. Dijonohi ibana tungga ni dolina i. Diangkupi mananggali perangkap manang sambil na manghopit tangan ni amantana i. Dijou ibana tong Ama Sorta. Ama Sorta, boan ma laem on jolo tu bidan an asa diubati tanganna i. Alai so tung diboan ho be tu laput uak, so tung dohot hupasahat annon tambihul ni patmi. Ai huboto holan ala ni ho do asa gabe sai laho mabuk laem on. Gabe olo ma mangeruterut hepeng siangkajuthu. Toe, langkahon ma ne. Anggiat ma jora ibana mulai on, ninna na ibona marsuru ama ni Sorta asa iboan amantana i mangubati tanganna naung tarhapit i.